1 Thessalonians chapter 1. Paulus kai Siluanus kai Timotheus te ecclesia Thessalonikeon en Theo Patri kai Kirio Iesu Christo, charis imin kai eirene. Eucharistoumon to Theo panta te peri panton humon, mnean poioumenoi epi ton proseuchon hemon adialeptos, mnemoneuontes humon tu ergu tes pisteos kai tu kapu tes agapes kai tes hupomones tes elpidas tu Kiriu hemon Iesu Christu, emprosthen tu Theu kai Patros hemon. Eidates, adelphoi agapimenoi hupa tu Theu, ten eklegen humon, hate ta euangelion hemon uk egenethe eis humas en lagomanon, alla kai en dunami kai en pneumati hagio kai plerophoria pale, kathos oidate hoioi egenethe men humin di humas, kai humes mimetai hemon egenethete kai tu Kiriu, dexamenoi tan lagon en thlipsi pale meta charas pneumatos hagiu, hoste ginesthai humas tupan pasin tois pisteusin en te Makedonia kai en te Achaia. Af humon gar exeiketai ha lagas tu Kiriu ou manan en te Makedonia kai Achaia, all en panti topo, he pistis humon he pros ton Theon exaleluthen, hoste me krean eikein hemas lalein ti. Autoi gar peri hemon apangellusin ha poian eisadon eskamen pros humas, kai pos epistrepsate pros ton Theon apo ton eidolon, doulouein Theo zonti kai alethino, kai anamenein ton huian autou ek ton uranon, han egeren ek ton nekron, Iesun, ton ruamenon hemas ek tes orges tes ergamenes.